Perbebenta percuban i bas geluhta, ertoto mungkuk ku adepenNa. Ote kula tendinta turah ka kebiarenta, pindo gegeh man Tuhan Dibata. Alu meteruk ukur, penampatna pindo lah, gelah berekenna serbang tulah. Kataken lalap bujur, ula lupa ersembah, gelah kegeluhen minter nilah. Geluh enda lit kerina paksana, lit meriah, lit ka paksa susah. Labo kai pe rahna bagi ukur, gia bage tetap kataken bujur. Tawa e ula tawasa, tangis pe ula ngandungsa, permadi ateku tek lewetta. Berat pe adi sisada, menahang adi ras kita, gelar Dibata la ermulia. Lit kenca perbebenta percuban i bas geluh, ertoto mungkuk ku adepenNa. Kote kula tendinta turah ka kebiaren, pindo gegeh man Tuhan Dibata. Alu meteruk ukur, penampatna pindo lah, gelah berekenna serbang tulah. Kataken lalap bujur, ula lupa ersembah, gelah kegeluhen minter nilah. Geluh enda lit kerina paksana, lit Iya, shalom, selamat wari Minggu man banta kerina, perpulungen GBKP Runggun Denpasar. Sope lenga kita mulai ibadah kebaktinta i bas minggu si sendah, enda si oge lebe momo i bas gerejanta untuk perdalanan sada minggu sebelumna, bage pe momo untuk sada minggu ku lebe wari enda. Untuk kebaktin perpulungen jabu-jabu, i bas tanggal 10 Juli 2020, teremna si pulung Mamre 13 kalak, Moria 11 kalak, Permata dua kalak, ras KAKR 17 kalak, total si pulung 49 kalak. Kolekte persembahan si terpulung 425.000 rupiah. PA Mamre, teremna si muat bagin i bas PA Mamre i bas minggu tanggal 5 Juli, enda secara online. Si reh, si ikut emkap ia 12 kalak, kolekte persembahan 130.000 rupiah. PA Mamre i bas wari Minggu tanggal 12 Juli enda, sebagai tuan rumah naras pendetanta, naras Pendeta Alvin Ginting, sebagai moderator emkap ia Bapa Allegra Depari, ras sebagai pengarah pendetanta, Pendeta Rilkasna Bulu Purba, enda kari si ibenai i bas pukul 8 berngi. Jadi man banta kerina Mamre, ula kita lupa untuk ngikuti PA Mamrenta i bas berngi jam 8. Enda silakuken melalui Google Meet. Jadi mari kita persikapken kerina keperlun tah pe alat-alat si pakai. Untuk PA Permata, teremna si muat bagin i bas PA Permata tanggal 10 Juli, e pe secara online melalui Google Meet, si ngikutisa siwah kalak, enda PA-na gabung ras Permata Yogyakarta. Persepuluhen ras persembahan pengataken bujur enggo ialoken perpuluhen i bas keluarga diaken Bapa Jedo, buena 500.000 rupiah. Untuk informasi tambahen, emkap ia perpulungen jabu-jabu untuk Jumat si reh tanggal 17 Juli, enda tetap silakoken secara online melalui Google Meet. Sebagai tuan rumah, keluarga pertuanta Bapak Eca Ginting, majelis si ertugas sebagai moderator, diakenta Nande Grace Pandia, ras sebagai pengarah pendetanta, Pendeta Rilis Kasna Bulu Purba, enda pe ibenaken kari pukul 8 berngi. Untuk informasi kerja rani, persembahan kerja rani seh tanggal 10 Juli si terpepulung melalui Google Form si enggo isi masing-masing keluarga, buena 5.550.000 rupiah. Man banta kerina perpulungen GBKP Runggun Denpasar, apai denga lit ateta untuk nehken persembahan kerja rani, banci hubungindu ku bendahara melalui WA Bendahara Runggun. Enda kari si batasi enda seh kari akhir bulan Juli enda. E makana adi tersuruh kita untuk nehken persembahan, silahkan hubungi ku Bendahara Runggun. Ipersingeti ka ulihi terkait ras iuran Taman Mumbul. Partisipasi jemaat untuk iuran Taman Mumbul i bas periode enda lit pemotongan 50%. Enda lit hubungenna i bas kondisi si hadapi, kondisi pandemi COVID-19. E maka man banta kerina anggota jemaat, mari si lenga kita nggalari, mari si gelari iuranna enda untuk buena 25.000 per orang per tahun. Untuk batas pembayaran paling lambat Agustus 2020, enda pe banci hubungindu ku bendahara runggun. Penyetoran kolekte kebaktin Minggu dan kolekte PJJ, kolekte Minggu bulan Juli ras kolekte PJJ bulan Juni, enggo banci si transfer ku bendahara via rekening bendaharanta, enda lit i bas momonta. Banci transferkenndu ku rekening bendahara, kenca enggo transferndu informasiken gelah banci i cross check kebenarenna, bage pe banci catat secara langsung, jadi tidak ada informasi terlewat kari. Kata penaruh man banta kerina kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjempa kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kemehamaten ras keriahen ukurta. Mari, untuk naruhken serayan, bengket ku mimbar, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 338 ayat si pemena ras si peduaken. Man perpulungen iundang kami, tedis kita kerina. Kam kusembah ulu tua, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap la erngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku, teguh paguh la terundu, kuasa ras muliandu. Tetap aku daramindu, bang tedendu man bangku. Suari berngi ijagaindu, mbelin kal kekelengenndu. Kira susah numpang aku, erlebuh aku bandu. Minter nusur perlapatndu, erban-erban tendingku. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage simenaken kebaktin i bas wari Minggu si sendah. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata. O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu. Joel 2 ayat 21. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Tuhan, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 306, ayat 1 ras 4. erbanci kam kundul. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen. Enda si lakoken secara responsoria. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina, alu sada pedah man banta e me, gelah banci sipekenakenNa doni enda ras kerina isina guna kiniulin kegeluhenta dingen terpuji pe gelar Dibata. Enda me sada rencanana si mbelin man tinepa kerina si nasa. Malem ate kami enggo i bas namaken, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan, ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipemuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken Kitap Ende-enden 293 ayat 1 ras 2. Seh kita ku bas pengakuan dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepakenta, kinilatunggungenta i bas makeken kepentaren si jujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta, "Ngaku kami, Tuhan, igejap kami, lenga kami tutus nehken kepentaren si berekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Lenga kami ngasup makeken waktu alu mehuli. Lenga kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen lenga kami pentar makeken ulih pencarin kami." Paksa teneng sibenaken. Guna tole nggejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitab Ende-enden 278 ayat 2 ras 3. Si nikelengi Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, sibegiken berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Nina, "Patuhlah kam man perentahKu. Tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubereken kemenangen nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi laut." Jesaya 48 ayat 18. Senina ras turang, meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage siendeken puji-pujin Kitab Ende-enden 282 ayat 1 ras 3. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenndu arah lias atendu. Keleng kal atendu aku, si mperkap ngarundu bangku, lias atendu lanai tertila, si kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah atendu, mejuah-juah aku. Senang mekapen geluhku, kupujilah gelarndu. Keleng kal atendu aku, kupuji Kam tep-tep wari. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si terbuat i bas Kitap Heber, bindu 6, menaken ayat 7 seh 8. Heber ntah pe Ibrani pasal 6 ayat 7 sampai 8. Kuogeken man banta secara tunggal i jenda nari. Heber 6 ayat 7 seh 8 nina bagenda, "Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata. E me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna. Banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciluk alu api." Seh i jenda me Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari radu ras kita ertoto i bas kita menaken megiken Kata Dibata. Toto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, maka keberadaan kami seh i bas paksa enda pe bekas perkuah atendu kap. E maka, Tuhan, tetap kami erpengendes man bandu mindo perkuah atendu, Bapa. Gelah i bas kegeluhen kami tep-tep wari, tetap igejap kami kuasa Tuhan turut erdahin i bas kerinana. Bage pe Bapa, i bas kesempaten enda ate kami ngaloken Kata Dibata, Kam si ngajari kami kerinana ngawan-ngawan perpulungenndu, gelah ngasup kami ngaloken kebenaran firman Tuhan alu meteruk ukur, dingen makekenca i bas kegeluhen kami. Bage pe pakeken kemahenndu si la serta enda Bapa, i bas kekurangen kemahenndu enda Tuhan si menyempurnakensa. E maka Kam Bapa si makeken kemahenndu enda jadi alatndu guna mpeseh kebenaran firman Tuhan man kerina kami ngawan-ngawan ni perpulungen. Bapa si ni Surga, bage pe Tuhan, i bas paksa enda pe mindo kami, gelahna kuasa Kesah Si Badialah si ngkuasai kami kerina i tengah-tengah perpulungen Tuhan i rumahna sekalak-sekalak pe, gelahna ibadah kami enda. Pelayanan firman si kentisik nari iberitaken man ngawan perpulungenndu, tuhu-tuhu eilah min si ngkuasai kerinana kami i bas paksa enda. Bas gelar Yesus Kristus kami mindo perkuah atendu. Amin. Si jadi bahan renungenta ibuat i bas Jesaya 30 ayat 23 seh ku ayat 24. Jesaya 30 ayat 23 seh ku ayat 24. Iogeken kami man banta kerina. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggatgat. Jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu, dat gagaten si mbur ras si mejilena. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, minggu si sendah e mekap minggu merdang. Merdang tentu siangka, siantusi artina e mekap nuan page i juma ntah pe i sabah. Tapi i bas paksa enda, minggu ngerana kita kerna merdang enda enggo lebih luas, lanai terjeng nuan page saja. Tapi pe kita merdang enda berarti menaken sada-sada dahin ntah pe sada-sada usaha. Kita menaken sada dahin, menaken sada usaha, kita memulai. sesuatu yang nantinya akan mendatangkan hasil, enda kita enggo ngerana kerna merdang. Perpulungen Tuhan, engkai maka Nabi Jesaya ngerana kerna benih si mereken ulih peranin si mehuli? Engkai maka Nabi Jesaya ningetken kerna merdang man bangsa Israel? Mari sipahami lebe latar belakang kerna bahan khotbahta enda. Maka secara garis besar, Nabi Jesaya memang mengajuk bangsa Israel gelah jera i bas kesalahan ras dosa-dosana nari. Sebab melala perbahanen bangsa enda enggo ncedaken ukur Dibata. E maka Nabi Jesaya hadir mpeseh dua hal. Si pertama, kalau tidak bertobat akan datang hukuman, tapi jika engkau bertobat, maka akan datang berkat. Enda me si ipeseh Nabi Jesaya. Bahkan perbahanen bangsa Israel si ihadapi Nabi Jesaya enggo hampir i menam-menam iperseri ras situasi Sodom dan Gomora. Ya, e maka adina la bertobat ya, jangan sampai kehancuran seperti Sodom dan Gomora akan sampai pula pada bangsa Israel pada masana. E maka nina Nabi Jesaya, janah si jadi bahan renungenta adalah bagian, jika bangsa Israel bertobat, jika engkau bertobat, maka lit piga-piga hal si bakal ibere Dibata. Ya. Si pertama lebe e maka, nampati Dibata akan membantu bangsa Israel i bas paksa bangsa Asyur menang, menyerang. Pasti Allah turun tangan nampati bangsa e, adina bangsa Asyur menyerang. Situhuna enda pe lit kaitenna, Nabi Jesaya menekanken jangan minta tolong pada Mesir. Ula mindo penampat man bangsa si mbelin si deban. Berharap janah minta tolong man Dibata saja. Ya, jadi Nabi Jesaya ngataken enda seh makana menekanken adin iserang bangsa Asyur pe kam, tetap ada Tuhan yang akan membantu. E makana adi bertobat kam, nina Nabi Jesaya si peduaken, makana Dibata pe pasti akan mpepalem si terluka, ayat 26. Bahkan Allah pun akan membalut luka-luka bangsa Israel. E maka si jadi bahan pengogenta wari si sendah enda. Adi jera dingen ertobat bangsa enda ernalem man Dibata, maka bangsa enda akan mendapatkan kedamaian. Di tengah-tengah bangsa Israel tercipta sada kedamaian. Bangsa Israel banci merdang, banci nuan-nuan, ras banci ngasuhi asuh-asuhenna beternak. Lit kehidupan, tatanan kehidupan yang damai. Enda me ulihna adina bangsa enda bertobat. Janah penekanenna genduari enda ayat 23 ras ayat 24 ninta ndai adalah tatanan hidup yang tenang dan damai, banci bertani, banci berternak. Enda berarti lit lingkungan si aman dan nyaman. Enda me ulih pertobaten. Enda me ulih pertobaten. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Engkai makana bangsa Israel si ersalah ibere denga peringatan, ibere denga kesempaten guna robah? Engkai maka la langsung iukum? Kalau Tuhan sudah melihat bangsa enda ersalah, engkai maka langsung iukum? Tapi melalui Nabi Jesaya ipersingeti denga lalap. Enda jawapenna lit i bas ayat 18. Jesaya 30 ayat 18. Amin bage gia Tuhan ertima-tima lako nehken perkuah ateNa man bandu. Katawari pe Ia sikap nehken perkuah ateNa man bandu, sebab katawari pe Ia ngelakoken si bujur. Malem me ate kalak si ernalem man Tuhan. Ban keleng ate Dibata. Ban keleng ate Dibata, e maka lit denga rusur kesempaten guna jera, guna banci memulai hidup baru dalam pertobatan, seh maka kehidupan si tenang, si damai, i ja banci kita merdang, i ja banci kita beternak, enda si ialoken. Erlajar i bas pengalaman hidup bangsa Israel enda ndai, man banta kerina perpulungen Tuhan, i bas Minggu Merdang enda. Lit denga kesah kegeluhen i bas kita. Lit denga kesempaten kita nggeluh i babo doni enda. Uga serana pe kondisinta genduari enda, lit denga kesempaten ibere Dibata, e maka mari sigeluhken geluhta i bas pertobatan. Seh makana sialoken kenyamanan hidup di mana kita bisa damai, di mana kita bisa hidup bekerja setiap-tiap harinya dengan tenang. Ya, jadi uga serana pe lenga berakhir. Lit denga kesempaten enda me si perlu sitanamken i bas kegeluhenta genduari enda. Ngerana kerna bibit, tentu adi merdang perlu bibit me bage. Adi bas bahasa Ibranina, bahasa Alkitab enda, bibit enda, e me kap ia dari kata zara, zaurah, ya. Si berarti ia memang bibit, ya, benih, menabur, mengandung, untuk dituai, untuk menghasilkan benih lagi, dan terakhir arti kata zara atau zaurah enda berserah. Ya. Adi ateta merdang ada bibit, ya, ada zara, ada zaurah. Si ate kami itekanken man banta, bibit enda enggo lit i bas kita. Bibit enda enggo lit i bas kita perpulungen Tuhan kerinana. Bibit guna merdang, ya. Enggo ibereken Dibata akal budi, enggo ibereken Dibata gegeh kengasupen. Enda bibit si man suananken kita. Janah kai si jadi penekanenna lit dua hal i jenda. Arti kata benih enda ndai si pertama si perlu sipergermetken e me kap bahwa bibit, zara, benih enda untuk dituai dan menghasilkan benih lagi. Dan menghasilkan benih lagi. Adina sada biji jaung, adi siembekken ku manuk, bendut manuk e sentisi kencar guna man bana. Tapi adina sisuanken sada biji jaung enda ndai, sabar kita ertima, tentu banci ka pe menghasilken sada tungkul ntah pe dua tungkul jaung si banci erbuena jaung e sialoken. Jadi, bibit si ibereken Dibata man banta enda, enda tidak hanya untuk dihabiskan sekarang ini, tapi enda untuk menghasilkan benih lagi. Secara iman kita memahami untuk menghasilkan benih enda, enda untuk menyebarkan kembali kebaikan, untuk memperbanyak lagi nilai-nilai positif si ihasilken arah akal budinta. Bage pe adi ngerana kita kerna generasi penerus, tentu imanta enda pe guna menghasilkan generasi penerus yang lebih banyak lagi percaya kepada Tuhan. Untuk dituai, untuk menghasilkan benih. Ya, istimewana, maka sada benih enda menghasilkan berkali lipat benih. Enda tercatat i bas ayat 23 si jadi bahan pengogenta ndai. Adi merdang kam, janah melala ulihna si man peranindu. Ya, melala ulihna si peranindu. Enda enggo ipadanken Dibata man banta. Adi merdang kita. Tapi lit sada aspek si penting, si jadi aspek penentu i bas kita merdang enda. E me kap ipesusur Tuhan udan peturahsa. Bibit si i bas kita enda, si erdangken, lit sada aspek si penentuna. Ya, e mekap ipesusur Tuhan udan peturahsa. Dibata peturahsa. Gegehta manusia terjeng ngerdangkensa. Peturahsa enda Dibata. Adi si inget lagu Koes Plus si judulna Kolam Susu, lit sada lirikna, inget kami bagenda nina, "Orang bilang tanah kita tanah surga, tongkat kayu dan batu jadi tanaman," nina. Ya. Enda lirik Koes Plus enda menggambarkan uga tanehna Indonesia enda bage suburna. Saking suburna la perlu nuan pe, ambengken saja ku das tanah e, turah i bibit e, turah sinuan-sinuan e. Ya. Tapi jadi catatan khusus man banta, proses pertumbuhan sinuan-sinuan enda bukti bahwa Tuhan tidak berhenti mencipta, Tuhan tidak berhenti berkarya. Kita gegehta manusia terjeng merdangkensa, terjeng ngambekkensa ku taneh si subur e, tetap si mpeturahsa e mekap Dibata. Ya. E mekap Dibata. E maka perpulungen Tuhan, erdangkenlah si mehuli. Tanamkanlah hal-hal positif. Mulailah usaha, mulailah bisnis dan pekerjaan yang baik, yang berkenan di hadapan Tuhan. Andalkan Tuhan saja. E maka kai pe si erdangken kita, kai pe si ibenaken kita i bas pertobatenta, i bas kita berusaha, e maka Tuhan peturahsa. Lit hasilna si aloken. Ya. Lit hasilna si aloken. E makana guna mpegegehi kita perpulungen Tuhan kerina. Filipi 4 ayat 6. "Janganlah hendaknya kamu kuatir tentang apa pun juga, tapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dengan ucapan syukur." Adi enggo si erdangken, berdoa, minta Tuhan memberkati. Minta Tuhan memberkati. Pasti lit hasilna. Yakin percaya kita, pasti lit hasilna. Nah, persoalenna genduari enda kita ertoto mindo pasu-pasu Tuhan, kita ertoto gelahna mekuah ate Dibata man banta, tapi la lit kai pe si erdangken, la lit si suan kita, tidak ada yang kita lakukan, tidak ada yang kita mulai. Jadi apa yang Tuhan mau berkati? Ma e ka nge jadi persoalen. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, erdangkenlah. Kenca enggo ierdangken, nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan ucapan syukur. Maka yakin percaya kita, ipesusur Tuhan udan peturahsa jenari sialoken berkali lipat hasilna. E maka si peduaken, erti benih si, makna benih si peduaken, e maka berserah. Ternyata benih tidak hanya berbicara tentang bibit, tapi benih juga berbicara tentang berserah. Pada saat kita merdang, situhuna kita sedang mempercayakan kehidupan kita pada pemeliharaan dan penjagaan Tuhan. Ya. Paksa kita merdang enda, paksa kita nuan enda, kita situhuna mempercayakan kegeluhenta enda pada pemeliharaan ras penjagaan Tuhan. Sebab la lit gegehta, ya. La lit gegehta, kenca enggo isuanken enda la lit gegehta. E makana mungkin rusur pe isigeken man banta. Adi Tuhan mereken hal si berharga man banta, adi Tuhan mereken hal si berharga man banta, ibungkusna alu permasalahan si mberat ninta rusur. Jenari kita berusaha ndatken isina si berharga. Enda dakam seri ras proses pertumbuhan benih. Adi benih pe dakam isuanken, macik ia lebe ma bage. E maka pecah benih e, e maka ndarat tunasna si mbaru. Ma bage nge pemere Dibata e man banta. Lit usaha guna ndatken isina si berharga. Perbeben e mungkin genduari enda adalah benih yang sedang bertumbuh dalam kehidupan kita. Persoalan tapi kesusahan genduari enda, ini merupakan benih yang sedang berproses untuk menghasilkan tumbuhan baru, hasil yang baru dalam hidup kita. Bali ka nge ras terciptana sada mutiara, sada butir mutiara i bas kerang. Bahwa si masuk ku bas kerang mutiara labo langsung mutiara, tapi hanya sebutir pasir. Ya, adi kerang gejap-gejap mesui kal iakapna dalam proses untuk mengurangi rasa sakitna, kerang enda menghasilkan zat-zat si banci membungkus pasir e, si dungna terbentuk menjadi sebuah mutiara putih yang indah. Ada proses sakit, ada proses pembusukan, ada proses kesusahan di dalamnya untuk menghasilkan hal si berharga, untuk menghasilkan tumbuhan yang baru. Janah modal kita adalah berserah. Berserah man Dibata saja. Perpulungen Tuhan, untuk menjadi sukses kita tentu perlu sada kecerdasan, janah si peduaken e mekap daya tahan yang tinggi. Janah kecerdasan enda banci ipelajari, janah daya tahan yang tinggi itu hanya bisa didapatkan dengan pengalaman hidup. Dengan pengalaman hidup yang berserah man Dibata saja. E maka perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, erdangkenlah bibit si mehuli, maka Tuhan me si mpeturahsa. Kita ndahiken baginta e mekap merdang, jenari bere Dibata erdahin i bas baginna e mekap peturahsa. Tuhan me si peturah kai si ierdangken kita. Dibata si masu-masu katana. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, isembah, ipuji kami Kam Tuhan, i bas paksa enda enggo banci kami ipegegehi arah Kata Dibata. I ja Dibata memotivasi kami arah katana, gelah banci ngerdangken, nuanken bibit si mehuli bas kegeluhen kami. Jenari Tuhan me si masu-masusa, Tuhan me si peturahsa, i bas paksa si tepat iakap Dibata, ialoken kami ulihna. Ajari kami, Tuhan, pengasup kami, Bapa, gelah kami banci ndalanken ras ndahiken bagin kami, e mekap guna nuanken bibit si ia enggo isikapken Dibata i bas kegeluhen kami. Enda toto sembah pengharapen kami, iendesken kami alu meteruk ukur i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita tedis. Jenari mari radu ras ka kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Siapa? Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, dipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kemate. Peteluwariken ku keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Mari, sope kita ngendesken persembahenta, sibegiken sada persembahan pujin i bas kekelengenta, Nora Pertua nande Ira ras anak kekelengenta, Ira Beru Sitepu. Sungguh baik dan amat baik setiap saat di dalam hidupku. Kau sediakan segala ku perlu. Kau curahkan berkat dari surga. Tak dapat ku balas segala kebaikan-Mu. Kau penuhi dengan kasih-Mu. Engkau baik, sungguh baik, dan amat baik tiap saat di dalam hidupku. Engkau baik, sungguh baik, dan amat baik tiap saat di dalam hidupku. Engkau baik, sungguh baik, dan amat baik tiap saat di dalam hidupku. Kau sediakan segala yang ku perlu. Kau curahkan berkat dari surga. Tak dapat ku balas segala kebaikan-Mu. Kau penuhi dengan kasih-Mu. Engkau baik, sungguh baik, teramat baik setiap saat di dalam hidupku. Terima kasih, Yesusku, buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Terima kasih, Yesusku, buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Sebab hari Bujur ninta man kekelengenta duana si enggo nehken persembahan pujin si mejile man perpulungen bage pe man Dibata. E makana sepaksana kita ngendesken persembahan pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ngendesken persembahan pengataken bujurta, si jadi palas i bas kita ersembah e me kap Kolose 3 ayat 17. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. E makana mari siendesken persembahenta, janahna kita rende i bas Kitab Ende-endenta 315, ayat 1 ras 2. Seh kita ku bas pertoton persembahan ras pertoton syafaatta, ibere kami masing-masing kita lebe kerina guna ertoto pribadi lepas pribadi, jenari kari ipimpin kami i bas pertoton syafaat ras persembahenta. Mari ras kita ertoto. Mari sipersada totonta. Ernoli-noli kami ngataken bujur man bandu Tuhan, sebab i bas kegeluhen kami pe la kakap erngadi-ngadi, igejap kami lias ras perkuah atendu si ngarak-ngarak kami kerinana. Bas paksa enda Bapa, ersada ukur kami, guna notoken keberadaan perpulungen Tuhan GBKP Denpasar enda, ipasu-pasundu kal kerina perpulungenndu Bapa, ibereken Kam kinirsadan arih i bas kami, selaku kami kerina ngawan-ngawan perpulungen i tengah-tengah GBKP Denpasar enda. Sampati dingen pengasupndu pe serayan Tuhan kerina pandita, pertua, diaken, emeritus, guna banci mengusahakan pelayanan si terbaik man kerina ngawan-ngawan perpulungen. Walau pe la kami banci jumpa, tapi kerina pelayanan kami banci idalanken kami alu mehuli. E maka Tuhan pe tetap si mpeturah ukur perpulungen Tuhan guna muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejandu enda. Dingen banci pe kami tetap sikeleng-kelengen, tetap ersada arih kami, tetap banci ipermuliaken kami Dibata saja i tengah-tengah perpulungenndu i GBKP Denpasar enda. Bage pe Tuhan, itotoken kami kerna keberadaan ngawan-ngawan perpulungen kerinana. I bas kerina dampar kegeluhenna Bapa, kuasandu erdahin i bas kegeluhen ngawan-ngawan perpulungen. Jaga lindungindu kerina jemaatndu Tuhan. Bereken Kam kesehaten. Pedauhndu kerina kuasa jahat setan iblis, terlebih-lebih kuasa sakit penyakit. Kam si nampati kami perpulungen Tuhan, gelahna ngasup kami njagai diri kami sehat, ikut anjuren pemerintah, gelahna kami banci terhindar dan terjauhken i bas kuasa sakit virus corona enda. Pengasupndu pe Tuhan kerina anak-anakndu, gelahna banci pe kami tetap ndalani kegeluhen kami alu semangat, seh makana i bas usaha ras pendahin kami si mungkin terkena dampak virus corona i bas pandemik enda Bapa, banci kami ndalani wari-wari kami alu tetap erpengendes man Tuhan saja. Kam si ncukupken kerina keperlun kebutuhen kami Bapa. Pasu-pasundu pendahin kami, usaha-usaha kami Bapa. Gelah kerina enda banci jadi saluren pasu-pasu berkat rejeki man kerina ngawan-ngawan perpulungenndu. Kerina si iperluken, kerina si ibutuhken, Tuhan Kam si merekensa i bas waktuna. Bapa si ni Surga, bage pe itotoken kami kerna kekelengen kami, keluarga diaken Bapa Jedo Pinem, si enggo nginget Dibata arah persembahan persepuluhenna. Tuhan, Kam si masu-masu keluarga kemahenndu enda tetap sehat, sekeluarga tetap mejuah-juah, tumbuh kembang ras pendidiken anak-anak tengah jabu pe Dibata si masu-masusa. Usaha ras pendahin si idalanken keluarga pe kuasandu turut erdahin, pengasupndu keluarga enda ndahikensa seh makana banci maler pasu-pasu rejeki ku tengah-tengah keluarga. Bage pe Bapa si ni Surga, itotoken kami bas kesempaten enda kerna dahin-dahin gerejandu, Kam Bapa si masu-masusa, si jadi tuan rumah i bas PA PJJ enda pe Tuhan si nampatisa, gelahna tetap banci muat bagin i bas dahin-dahin si enggo iaturken runggun. Bage pe Bapa, kerna kerja rani kami, enda pe Tuhan Kam si menggerakken pusuh kerina anak-anak Tuhan guna banci muat bagin i bas dahin pelayanan kerja rani enda. Bapa si ni Surga, bage pe Tuhan, itotoken kami kerna kekelengen kami si berulang tahun i bas periode 12 seh 18 Juli enda. Itotoken kami kekelengen kami naras Pendeta Alvin Eban Ginting, anak kekelengen kami Billy Jofrael Sitepu, anak permata kami Aldio Barus, Esra Pelawi, bage pe Friska Damayanti beru Ginting, bage pe Roy Kinalsal Ginting. Kekelengen kami si berulang tahun enda, Tuhan tetap si mereken kesehaten man bana, jaga lindungindu ia, ertambah-tambahna kinitekenna man Dibata, bage pe sura-sura si mehuli i bas pertambahan usia e Bapa, banci ialoken kekelengen kami enda kerinana. Bage pe itotoken kami ka kerna ulang tahun perjabun kekelengen kami keluarga Bapa Nia Tarigan ras Nande Nia Tarigan beru Sebayang. Ulang tahun perjabun si pe-18 tahunken. Tuhan Yesus, Kam si nampati sada jabu, tetap sehat, tetap mejuah-juah. Kam si ncukupken kerina keperlun kebutuhen kegeluhenna pe Bapa. Bage pe Tuhan Yesus, secara khusus pe ertoto kami gelahna tercipta sada keharmonisen i tengah-tengah jabu kekelengen kami enda, i bas ia ndalani kegeluhenna tetap erpengarapen man Tuhan Dibata saja. Bage pe sura-sura si mehuli, kerna pendidiken anak kami Abraham si berencana masuk SMA 8 Denpasar, Kam Bapa si nampatisa gelahna sura-sura si mehuli enda banci erdalan dingen kai si iarapken, kai si itotoken keluarga, kai si itotoken kami sendah enda, banci ialoken anak kami Abraham, gelah i bas pendidikenna semakin dimampuken ia guna ndatken kerina si mehuli, bage pe guna ndatken ilmu-ilmu si banci denggo erguna guna masa depanna. Sampatindu pe kekelengen kami, anak kekelengen kami Ira beru Sitepu, si berencana erdahin ku ingan si ndauh, sirang ras orang tua ku Siantar. Tuhan Yesus, Kam si nampatisa anak kami Ira, gelah tuhu-tuhu i bas ia enggo netapken ukurna Bapa, enda memang bekas perkuah ate Tuhan, enda memang petunjuk i bas Dibata nari man anak kami Ira. Seh makana i bas rencana pendahinna enda pe Tuhan, tuhu-tuhu kerina banci erdalan alu mehuli. I bas perdalinen jaga lindungindu ia, pedauhndu i bas kuasa sakit penakit terutama virus corona enda. Seh pagi i tujunna pe Bapa, sampatindu ia gelah ipejumpaken Kam ia ras kerina kekelengen kami si Mehuli ukurna guna nampati anak kami Ira i bas pendahinna. E maka Kam si mpegegehi keluarga pe, gelah tetap banci mendukung dingen tetap banci mengirim doa-doa guna kesehatan, keselamaten anak kami Ira. I bas paksana pagi, i bas wari Rabu enda rencanana ia berkat ku ingan pendahinna. Tuhan si nampati, Tuhan si ngarak-ngaraksa. Bapa si ni Surga, bage pe kerina kami ngawan perpulungenndu, i bas paksa enda, adi lit kami bas kondisi sakit, Tuhan, Kam si pepalemsa. Adi lit kami bas kondisi mbiar ntah pe kuatir kerna kegeluhen enda, Tuhan, Kam si mereken dame sejahtera i bas pusuh kami, seh maka kuasa Roh KudusNdu, Tuhan, si ngkuasai kami, labo lit kuasa kebiaren ras kekhawatiren e si erkuasa. E maka tek kami, Bapa, i bas paksa enda pe, enggo Tuhan si nemani kerina ngawan-ngawan perpulungenndu. Bage pe bangsa ras negara kami enda itotoken kami, gelahna terjadi pemulihen, baik i bas pemulihen pandemi enda nari, bage pe pemulihen ekonomi i bas kerina sudut negara kami enda, Tuhan, Kam si engkuasaisa. Bage pe pengasupNdu kerina perpulungen, Tuhan, guna banci pe ndalani kegeluhen kami tetap erpengendes man Tuhan Dibata saja. Persembahen si enggo ipepulung kami pe ipasu-pasuNdu, Tuhan, gelah banci pe persembahen enda ipakeken jadi alat pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Enda me toto sembah pengharapen kami, syafaat kami, iendesken kami alu meteruk ukur enda, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari perpulungen, tedis kam kerina, i bas penghujung kebaktinta enda. Mari sisehken dage perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, kam enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinndu. Uga dage nindu sekalak-sekalak? Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Dibata nuruh kam gelah nggeluh si sampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami nampati teman rikutken kecibal geluh kami. Segelah seden kami pat banci pasu-pasu man kerina si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi perpadanenta. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 290. Labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampatNdu, mbelin tergejap bas ngasupku. Labo erkiteken dahinku, labo erkiteken pangkatku, tapi perbahan perkuahNdu, malem ateku tuhu-tuhu. Labo erkiteken ertangku, labo erkiteken Ertoto kita bagi si enggo iajarken Tuhanta Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si begindu i bas wari enda, jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Ya, bujur kataken man Tuhan, ibadah Minggunta banci erdalan alu mehuli dari awal hingga akhir. E maka, sope lenga kita ngelakoken kegiatanta masing-masing, ertoto lebe kita i bas inganta masing-masing, kurang lebih 1 menit dekahna, ertoto kita. Amin. Bujur Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Sehat daging ibaba, mejuah-juah isi jabunta, pasu-pasu Tuhan kap man banta. Erbuah bage sabahta, merih manuk asuhenta, e pe bekas pemere Dibata. Man meriah ukurta, mari puji gelarNa, suraklah haleluya. Tanda meriah ukurta, sampatilah temanta, persembahken kap si mehulina. Lit kenca perbebenta persembahen i bas geluhta, ertoto mungkuk ku adepenNa. Kote kula tendinta turah ka kebiarenta, pindo gegeh man Tuhan Dibata. Alu meteruk ukur, penampatna pindo lang, gelah berekenna serpang pulang. Kataken lalap bujur, ula lupa ersembah, gelah keguluten minter nilang. Geluh enda lit kerina paksana, lit meriah, lit ka paksa susah. Labo kai pe rehna bagi ukur, gia bage tetap kataken bujur. adepenna. Ko pe kula tendinta turah ka kebiaren. Pindo gegeh man Tuhan Dibata.